Cathy, come here, Cathy. Cathy, come here. 冷呀。 Cathy, come. 冷就下水。我要去倒。 Come, come, baby. 宝贝。 Baby, come here. 宝贝。 我抓很紧。